tannumi yid-neɣ, nettemlili-d d inebgawen. Inebgawen-nneɣ s wazal-nsen. Tinebgawin-nneɣ n wass-agi daɣen s wazal-nsent. Ad tili yid-neɣ xalti Dihya akked Tninna seg Iwaqquren. Azul fell-am a xalti Dihya. Tanemmirt-im, azul fell-awen irkelli, tanemmirt-nwen s leɛraḍa-nwen ar wexxam-nwen mi testeṛḥbem yes-neɣ. Tanemmirt, azul a Taninna. Azul a weltma, tanemmirt-im. Ferḥeɣ s leɛraḍa-nwen irkelli, ad cekkreɣ kra d-yettmuqulen irkelli. Tanemmirt. Tanemmirt a Taninna. Xalti Dihya, asteqsi-iw amenzu, ahat d asteqsi irkel n widak i ɣ-d-yettwalin, ay adra d tidet akka isem-im Dihya, neɣ txedmeḍ isem? Isem n yelli, fell-as yeɛfu Rebbi. Ddmeɣ, bɣiɣ ad aɣeɣ tasa fell-as, ddmeɣ isem-is. Acḥal ayagi segmi temmut? 8 snin. 8 snin, 8 n yiseggasen, nessawaḍ-as ṛṛeḥma syagi, ncallah ad testeɛfu di lǧennet, teǧǧa-yawen-d lbaraka daɣ i kenwi. Ncallah, Allahumma amin. Ihi, s wacu ara d-tebduḍ, xalti Dihya? S urgelli. Ruḥ ihi, ɣur-m awal. Dihya, yelli tasa, tesrafeg deg Rebbi-w truḥ. Tesrafeg ɣef l'Asiatique, teǧǧa-d ul-iw d amejruḥ. Lukan deg uxxam i temmut, cehdeɣ mi d-yeffeɣ ṛṛuḥ. Wwin-tt iǧadarmiyen, ufiɣ-tt-in teẓla f lluḥ. Ya Rebbi ṣber imawlan, segriḍ-asen-d lfuruḥ. Efk-as lḥeqq-is di lǧennet, ad truḥ d aɣbub amecṭuḥ. Am yeɛfu Rebbi, a xalti Dihya, i tikkelt nniḍen, ncallah, iziɣer-is di talwit, di lǧennet, ad as-yeɛfu bab igenwan. Amin. Taninna, yella kra akka tesɛiḍ kemmini ad t-id-tiniḍ, neɣ? Zemreɣ ad d-fkeɣ ciṭ n usefru d amecṭuḥ. Ruḥ, ɣur-m awal. Azul fell-awen. Ḥeṛṛmen-iyi di tlelli, ǧǧan-iyi mebla tili. Ma neṭqeɣ-d d aǧadarmi, ay issali s ablandi, ad neffeɣ a Bengadir s weydi. Ad neffeɣ, ad ffɣeɣ aglim ur d-iggri. Aḥeqq Lwennas d tarwa-s, d kra yeɣlin f nnif d lḥurma. Tamaziɣt ar tekseb d iswi, ad teg-as tamusni, ad s-nerr i waɛrab tisfi. Ḥeqq Lwennas d tarwa-s, d kra yeɣlin f nnif d lḥurma. Tamaziɣt ar tekseb d iswi, ad teg-as tamusni, ad s-nerr i waɛrab tisfi. Tanemmirt-nwen i kra d-isellen. Am yeɛfu Rebbi, a Taninna, nekk ur umineɣ ara akka txeddmeḍ, nniɣ-d ad d-ɛerḍeɣ kan akka ciṭuḥ, atan igerrez, Allah ibarek. Ur zmireɣ ara ad d-iniɣ d tamedyazt i lliɣ, xaṭer llan imedyazen i yi-yugaren, nekkni d ineḥfaḍen. Txeddmeḍ akka tamedyazt ula d kemmini? Nḥefḍ, d acu d-nniɣ akkagi, nḥefḍ cwiṭ cwiṭ. Twerteḍ-d ar yemma-m ayagi? Ar yemma, yesraḥay-aɣ cwiṭ cwiṭ. Cwiṭ n tmedyazt akka d lɛali, ccbaḥa n teqbaylit d awal. Anɛam, obligé ad s-nerr azal i teqbaylit, ilaq ur tettruḥu ara. Ad ḍelbeɣ di tesmatin-nneɣ i wakken-nni ad d-rrent taqendurt n Leqbayel, ad s-d-rrent azal-is, timeḥremt n Leqbayel, lfeṭṭa, ur ttaǧǧant ara tajaddit ad tḍaɛ, ad truḥ. Xuṣṣen abernus. Abernus, akka. Abernus i wergaz yecbeḥ d ccbaḥa. Ccbaḥa n taqendurt n Leqbayel, ccbaḥa n tmeṭṭut. Am yeɛfu Rebbi, a Taninna, d awal. Tanemmirt-nwen irkelli. D awal s wazal-is, ata tcebbḥemt-aɣ-d ass-agi s tqendyar-agi, rnant-akent di sser akked ṣṣifa. Tanemmirt. Ad kem-iɛuzz Rebbi. Akka, xalti Dihya, ad d-uɣaleɣ ɣur-m daɣen, d acu-t usefru nniḍen i d-teswejdeḍ, lḥenni. Ɣef lḥenni, lḥenni-agi n teslatin, neɣ? N teslatin. Teslatin. Ɣur-m awal ihi, xalti Dihya. Tanemmirt. Ata yers-d lḥenni s tmellalin d lfeṭṭa. Ad as-teqqen i teslit yelli-s n lbaz d tninna. Tqerreb yemma-s deg yesli, ay udem n lbaraka. Ad s-d-tessers 100000, semmeḥet-as-d ay tesɛa. Ad s-tefk mmi-s ɛzizen, ad ternu tawart seg-a. Ncallah arrac tiqcicin d winna ay d lfayda. Ad tt-id-teǧǧ deg umkan-is, imi ara temmet azekka. Akka, am yeɛfu Rebbi. Taninna, yella kra tesɛiḍ nniḍen, neɣ ass-agi d ay d-teswejdeḍ? D ay d-swejdeɣ, a weltma. Asefru nniḍen i ɣ-d-teswejdeḍ i wass-agi, a xalti Dihya, d acu-t? Nɛam. Ad rreɣ tajmilt i ṣṣelliḥ n taddart-nneɣ, ad yenfeɛ Rebbi s lbaraka-nsen, taddart Iwaqquren. Ncallah, ihi ɣur-m awal. Cekkreɣ tamurt n baba, ṣṣelliḥ-is merra, cayel lha usethu maḥrur. D asawen s uẓru lɛeqba, ay izem lɣaba, lbaraka d aɛemmur. Ur tettuɣ yemma Xliǧa, teldi adrar s ṭruka, dinna i ɣ-d-tessufeɣ acercur. D lmendad ɣer Ǧerǧra, ṣṣelliḥ merra, dinna i zedɣen leḥrur. Ceggɛet-aɣ-d ccafuɛa, la nettru merra, aql-aɣ nhujer am ẓẓerẓur. Tanemmirt, am yeɛfu Rebbi. Xalti Dihya, d acu-ten ihi yisefra nniḍen i d-theggaḍ neɣ i d-teswejdeḍ? Xedmeɣ asefru ɣef ccbayel n zzit. D ayen d-ǧǧan lejdud-nneɣ, ilaq ur nettaǧǧa ara ad iruḥ. Akka, d tidet, ad neqqim kan di tjaddit-nneɣ. Ncallah ya Rebbi. Ncallah. Yeḥzen ucbayel n zzit, ur d-tegri deg-s tiqqit, nugad ad terni kuẓa. Azemmur qelɛent tirni, ttẓun aɣalili, qqaren-d yelha ccbaḥa. Ur nesɛi irgazen lɛali, ad ten-ɣbun maḍi, neɣ ad ten-nfun ɣer berra. Adabu-nneɣ ɛacen i tili, rnan tilelli, ttarwen-d akniwen tlata tlata. Nekkni si lḥukm n Cadli, ceggɛen-aɣ-d lkaci, nnan-d berka-ken dderya. Qeflen lakul di Tizi, wayeḍ i Lwad Ɛisi, ad ten-rren d lipulaya. Am yeɛfu Rebbi, a xalti Dihya. Tanemmirt. Ay tecbeḥ teqbaylit-im, a xalti Dihya, ḥuddu aḥunnu fell-am. Am kemm am Tninna. D acu-t usefru nniḍen i d-twejdeḍ daɣen? Tiwaqurin. Ad tcekkreḍ akk yessi-s n taddart-im? Yessi-s n taddart-iw, anɛam. Ɣur-m ihi awal, ɣur-m awal. Ad cekkreɣ tiwaqurin s tqendurt n meddelwa, d umendil bu yezruren, rnant afzim n lfeṭṭa. Cebbḥent-aɣ-d leɛwanṣer, cebbḥent-aɣ-d tameɣra. Win i tt-yesɛan ad izux, tecɛel tafat di lḥara. Ad as-d-tesɛu d akniwen Kahina d Masinisa. Akka am yeɛfu Rebbi, tanemmirt. Tanemmirt, a xalti Dihya. Kra usefru nniḍen ihi ɣef wacu? Yiwen ccix n taddart-nneɣ yuklal leqder d ameqqran. Ilaq ad as-rreɣ tajmilt xersum d tamecṭuḥt kan akka. Mačči d Ḥeddad Fataḥ? Anɛam. Ḥeddad Fataḥ d yiwen unaẓur neɣ d yiwen ucennay n taddart Iwaquren, yettwassen akka, d tidet, mucaɛ yisem-is akka, zeddiget teqbaylit-is, d yiwen yufraren deg taɣult-agi n ccna. Ihi ɣur-m awal, a xalti Dihya. As-fkeɣ azul d aḥmayan i ufennan d Rebbi Ǧerǧera. Qqaren-as Ḥeddad Fataḥ, ad zuxxeɣ mebla leḥya. Yecna yakk ɣef idurar, yecna d ṣṣellaḥ merra. Yecna ɣef teqbayliyin, yessi-s n nnif d lḥerma. Ah, ufan mazal yemma-s, a ɣ-d-rnu sebɛa am netta. Awal-is ɣur-neɣ d nnur, d agerruj wer nettfakka. Awal-is ɣur-neɣ d nnur, d agerruj wer nettfakka. Am yeɛfu Rebbi, a xalti Dihya, tanemmirt-im. Xalti Dihya, atan ur tettuḍ ula d yiwen, tcekkreḍ tiwaqurin akken ma llant. Iwaquren tcekkreḍ-ten neɣ xaṭi? Naɛam. Theggaḍ-asen-d asefru? Heggaɣ-d yiwen usefru d amecṭuḥ. Ɣur-m ihi awal, a xalti Dihya. Kunni i yiwaquren, yizmawen n Rebbi Ǧerǧera. Tesseḥbibirem ɣef laṣel, taquṭṭiḍt ur tḍaɛ ara. Mi d-yeḥḍer lweqt n lmuzem, kul tiɣmert tesɛa lhiba. Ya Rebbi sḥirreb fell-asen, d wigi i nesɛa d lɣella. Am yeɛfu Rebbi, a xalti Dihya, ncallah ad taweḍ tiɣri-m ad am-d-slen irkul widak i ɣ-d-yettwalin. Qrib daɣen d tameɣra kan 8 seg meɣres, tameɣra n tlawin. I tlawin ay ad d-theggaḍ-asent akka kra n tejmilt? Heggaɣ asefru, nɛam. Ad ɣ-d-tawiḍ awal fell-as? Nɛam. Ass-agi, mačči seg 8 mars, mais ur testafayeḍ ara s 8 meɣres amzun ass-agi. Ad t-id-xedmeɣ ass-agi. Ass-agi, ɣas ad tehdu akk i tyemmatin, i tisetmatin, akk lɣerb d ccerq. Amer terbiḥ ddunit a xalti Dihya, yal ass d 8 meɣres. Tameṭṭut tuklal tajmilt yal ass. Nekkni akka nxeddem-as nnefs n wass, mačči, ɣur-m awal ihi. Ass-agi 8 mars, iḥuza akk mkul massa. Fkan-aɣ nnefs n wass, nǧeɛl deg-s lbaraka. D acu i yi-rran ar deffir? Ayɣer ur cbiɣ gma? Ur d iyi-yif deg zzin, ur d iyi-yif di lefhama, ur d iyi-yif deg uxeddim, deg uxxam neɣ di berra. Usma di zzher i xuṣṣeɣ, neɣ sɣur ddula i d-tekka. Am yeɛfu Rebbi, d awalen s wazal-nsen. Tanemmirt-im ɣef yisefra-agi ibaḥanen a xalti Dihya, tasedda d yelli-s i d-yellan ass-agi yid-neɣ. Bɣiɣ kan daɣen ad kent-id-sseqsiɣ akkagi, deg udrar i tettilimt, din i tettidiremt yal ass, neɣ? Ala, nettruḥu, nettruḥu-d. Mi tettidiremt din tura? Ḥkumt-aɣ-d ziɣen ciṭuḥ akka ɣef temɛict n wedrar, d acu ara d-tinimt? Acu temɛict n wedrar, akken ttɛicin zik i ttɛicin tura. Tesɛa, ṭṭfent akk di leɛwayed, ṭṭfent. Nettfaɛil lɛafiya, nessewway aɣrum ɣef yesɣaren, tessewwayem aɣrum ɣef yesɣaren? Nxeddem tameqfult, nxeddem tagzart, nxeddem tiɣrifin, nxeddem aɣrum n yirden, nxeddem win n temẓin, nxeddem kul ḥaǧa, sexdamen lejdud, netteẓẓeg lmal, nkess lmal. Ihi yiwwas ncallah ad d-ɛeddiɣ ɣur-wen s Iwaquren, ad ɣ-tessewwem aɣrum ɣef kullec, kullec, mreḥba yes-wen, melmi n-tusam, mreḥba yes-wen. Tanemmirt. I kemm a Tanina, d acu ara d-tiniḍ? Ttɛiciɣ akkagi am d-tenna akka yemma, nettɛici deg udrar, nxeddem tafellaḥt, netteẓẓu tibḥirin, nxeddem tamurt. Akken i tt-xeddmen imezwura, ur tt-nettaǧǧa ara ad tḍaɛ. Ad tḍaɛ. Ilaq ad necbu di tjaddit-nneɣ, jidatin-nneɣ d lejdud-nneɣ, akal-nneɣ s wazal-is, yesɛa azal-is, tazemmurt i d-ǧǧan lejdud, ilaq akken d-nnan akken ur tt-yettali ara umadaɣ. D tidet, am yeɛfu Rebbi a Tanina. Tanemmirt. Amek i tḥemmlemt, deg udrar neɣ dagi? Deg udrar. Adrar axir, adrar ay uccen. Din i nlul, Din i ɣ-gezmen timiṭ akken qqaren akka, din i d aɣ-teɣli. Lhawa lɛali dinna. Anɛam, ih. Akka, mazal, mazal nniya-nni, mazal. Mazal nniya, mazal tagmat, mazal nessaram. Mazal tibexsisin. Mazal kullec. Kul lxir. Kul lxir yella. Ruḥet-n lweqt akk armus, ad d-tawim akka armus, ad d-tawim lexrif, ad d-tawim kul lxir yella. Ncallah ad nerzu ɣur-wen, ad ɣ-tessewwem lḥaǧa akka deg berra n yesɣaren akka. Anɛam, ih. Tanemmirt aṭas, aṭas. Awal n taggara, xalti Dihya, i widak i ɣ-d-yettwalin, ma tebɣiḍ ad tesɛeddiḍ sslam-im neɣ ayen kan. Ad sellmeɣ ɣef Iwaquren, argaz tameṭṭut, meẓẓi meqqer, ur asen-teɣli lhiba, ur asen-truḥ lḥerma, ad asen-yefk Rebbi lɛezz d lḥerma. Ad sellmeɣ akk ɣef Iwaquren, meẓẓi meqqer, ad sellmeɣ ɣef warraw-iw, ɣef uɛeggal-iw, tettwara yella ttaf yid-is-iw. Akka. Ad sellmeɣ ɣef yemma taɛzizt. Ad sellmeɣ ɣef lɣerb ccerq, kra n win i d-yuɛan, ad sellmeɣ akk fell-asen. Wigi i ɣ-d-yettwalin, wigi i ɣ-d-yettwalin irkelli, tanemmirt tameqqrant irkelli, ur tettuɣ ara kunwi, tajmilt-nwen d tameqqrant ɣer Rebbi. Ass-agi suffɣeɣ-d ayen yellan deg wul-iw. Mazal ussan ar zdat, a xalti Dihya, ncallah. Mazal ussan ar zdat. Wen iɛdel Rebbi lqedder d ameqqran, yesɛel Rebbi ccan-nwen, ncallah. Ncallah. Ddeɛwa-agi tebɛiḍ akka, xalti Dihya, tif akk, tif kullec, leɛtab ur t-id-nettaddar, akken qqaren. Mi ara nsel i ddeɛwat yecban tigi. Tanina, awal n taggara, ma tebɣiḍ ad tesɛeddiḍ sslam-im neɣ i walbeɛḍ. Tanemmirt-im a weltma, tanemmirt-nwen irkel. Tamezwarut, ad wen-rreɣ tajmilt i kenwi. D kenwi i ɣ-d-yeldin tawwurt. D kenwi ay yessufɣen tiɣri-nneɣ, ulawen-nneɣ ččuren, akken qqaren, ul yeččur, tazmert ulac. Akka, d tidet. Ad wen-rreɣ tajmilt i kenwi, i taddart-iw irkelli, Iwaquren, tafamilt At Ɛewḍella, amecṭuḥ ameqqran, ur ten-tettuɣ ara, taddart-iw s lǧemla irkel, kra yellan d aqbayli, rebɛa tɣemmar n ddunit, am d kra n medden, ur tettuɣ ula yiwen. Tanemmirt-nwen. Aḥuddu aḥunnu fell-awen. Aḥuddu aḥunnu fell-am, ay tecbeḥ teqbaylit-im, a Tanina. Aḥuddu aḥunnu fell-awen. Tanemmirt imi d-terzamt ɣur-neɣ ass-agi, ncallah mačči d tikkelt taneggarut, mazal ussan ɣer zdat. Ssarameɣ-akent tazmert n tzemmurt. Tanemmirt ɣef ccbaḥa n teqbaylit-agi, tazmert n tzemmurt, kra yellan d tameṭṭut. Ula d argaz, meɛna ṣṣeḥḥa n tzemmurt irkelli. Akka, ncallah. Kunwi, Rebbi fell-awen. Ncallah. Kunwi d-yeqqimen yid-neɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit, nessaram teɛǧeb-awen tedwilt n wass-agi, anda d-tella yid-neɣ xalti Dihya akked Tninna seg Iwaquren, Tasedda akked yelli-s. Ma yella teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi, ur tettut ara, tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Tanemmirt-nwen s umata.